Sunog dito. Oh, yan pala. Dadamo yan, pati likod. Kaya lumalakas na. Thank you for the sabi mo na dyan, Tats! Kami yun, sa talagon. Tats! Paso eh. Ay, yan na nag-news eh. Kahit dyan na lang sana sila eh. Abot na yan. Ano na? Buti ano, pagitan ba to? Tapos ilog. Lalambot ng bato ito. Kabilaan niya, ayan, dumibigas ang bato. Yun, malakas. Asin mo! Asin mo! Asin mo! Asin mo! Ayun, tatamay na yan, oh. Madamay na, oh. Ayan, diba na? Madamay na, oh. Ito, init lang.